Bawipa ṭha tuk hringhran. Atu hi kum 2025 March thla donghnak caan tiang zong Bawipa nih chungtel dihlak Bawipa nih lam a kan hruai. Pathian nih lam a kan hruai ning hi khuaruahhar taktak a si i kanmah nih hin minute pakhat second pakhat te hmanh kan nunnak kan i uk kho lo. Thaizing zeidah kan lawh lai ti ahohmanh kan chim khawh lo bu ah atu bantukin Pathian nih lam a kan hruainak hi ruah tikah hin Pathian ṭhatnak lawngte a si i kei zong atu thla khat hrawnghrang nan sinah ka vun i tel kho ti lo. E nihin ka vun i tel kho i keimah le keimah kaa ngai. Hika hin ka dir lonak sau cang ko. E nihin ah tu bantukin ka vun dir khawhmi zong kha kaa lawm tuk ti kha vun chim ka duh i Burmese service a caan ka hman chel, khual ka tlawn chel si caah khan sau nawn te nan sin ka vun i pum kho lo. Nihin ka vun tel khawh caah kaa lawm tuk ti zong kha vun chim ka duh. Kan mission kong kha update tlawmtal ten ka vun tuah ṭhan lai i thawngpang tete kha kan vun theih lonak kha a vun sau deuh caah khan vei ah thawngṭha kan vun luh hlan te ah khan mission kong te kha tawi tein ka vun langhter lai i hi nai i zumtu thar Bawipa nih a thar in a kan pekmi a si. Hihi Saindu Mission Field i a ummi Saya Zuam Sang si ti lei khi i a lai kha zumtu thar Bawipa nih a kan pekmi a si i zumtu hna nan thlacamnak Bawipa nih hin a kan leh i atu ah khan zumtu thar Bawipa nih a kan pekmi vun langhter ka duhmi si. Pakhat kan vun zoh ṭhan lai. Khuaruahhar taktak in Pathian hi rian a ṭuan. Pathian a cawlcang i atu cu zumtu sawsawh si lo. Anmah Kawl Buddha pawl an phungki an saya tiang hin Bawipa nih thawngṭha a theihter i a thlen khawh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Thlacam ko rih hna usih. Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuan, a rian ṭuan ning hi khuaruahhar taktak a si i BBC Khrihfabu zumtu zong hi Bawipa nih zeitluk in dah a kan hman ti kha vun in langhter, vun in a hmuhsak hna ka duhmi a si i kanmah duh le bang ahcun atu i aa thlengmi an phungki pa hi a min aa thleng rih lo. Kawl pawl phungki pawl hi annih cu phungki an um lio hin an min aa dang cu. An minung min le an Pathian min ti khan a um i min dangdang a ngeimi an si. Atu hi a min aa thleng rih lo i a minung min aa thlen tikah cun amah hi thawngṭha chimtu ah, thawngṭha chimtu lila ah khan hman ding in atu hi timhtuahnak kan ngeih lio cuahmah a si i hihi Pathian nih khuaruahhar in a sunparnak caah thawngṭha a thei rih lomi hna caah theitu dingah Bawipa nih a kan pekmi a si lai ti zong kha ruahchannak kan ngeih caah cucu a sau nawn ten amah kong zong hi vun chim ka duhmi a si. Cun a thawngṭha vun chim ka duh rihmi cu zeidah si ti si ahcun atu hi BBC nih hin missionary Kawlram lei ah minung 12 kan thlah hna i cu 12 cu thla fate an lahkhah hi BBC chungtel nih a dihlak in nan pek dih hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zeitluk in dah thawngṭha karhnak rian ah hin thazaang nan chuah i nan lung a fian i Khrihfabu dirhnawhchan hi zeidah a si ko i vawlei ah hin zeidah kan rian ngan bik a si ti kha member dihlak nih hin fiangfai taktak in kan hngalh caah, kan fian caah atu bantukin missionary minung 12 kan thlahmi hna zong hi pumpak chungkhar cio nih an dihlak caah thazaang nan chuah i lahkhah nan pekmi hna i ruah tikah hin khuaruahhar taktak a si i Pathian nih hi Khrihfabu hi a sunparnak a hmang chin seh law a thawngṭha karhnak ah vawlei ah hin khuaruahhar in hmang chin ko seh ti kha lunglawmhnak he vun chim ka duhmi a si. A si ahcun thawngṭha kan vun kal hna lai i ka kan pale zong an ra ko nain kan vun dih tu khan bia chim ding tete kha vun chim ve ko hna seh law atu i thla hnih chung kan topic cu zeidah si ti si ahcun growth in grace ti si i vel chungah ṭhan ti kha si. Vel chungah ṭhannak kong hi thla hnih chung kan i tinhmi a si. Cu hlan vialte thawngṭha a chimtu nih thla hnih chung an chimmi hi vel thawng in khamh tinak lei khan an chuah lengmang i atu hi khamhnak kong si lo, ṭhannak kong a si. A vel thawngin khamh kan si. A vel thawngin ti kha si loin atu cu cu vel chung i khamh a si cangmi hna nih zeitindah kan ṭhan lai ti tu kha si. Cucaah cun atu thla hnih chung i kan topic hi ṭhannak kong a si, salvation si loin grow, ṭhannak, zumtu mi hna, Pathian vel chungah um cangmi hna, Pathian nih a khamh ciami hna kha zeitindah grows kan ṭhan lai, ṭhannak kong tu kha kan tlangtar a si. Cucaah cun nihin zongah hin cu vel chungah um cangmi zumtu hna nih zeitindah kan ṭhan lai ti kha vun chim ka duhmi, thazaang vun in pek ka duhmi hna a si. A next slide. Siseh kha zumtu mi hna nih Bible caang kan uar bikmi le kan chim bikmi le Hallelujah amen tam bik kan pekmi cu zeidah si ti si ahcun Efesa ngan 2 a me 8 9 si. Cucu zeidah si ti si ahcun nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i an khamhmi hna hi vei nanmah nan tuahnak thawngin sir Pathian vel thawngin a si ti kha Pathian laksawng khamhnak kan hmuhnak kong kha cu kan uar em em i hallelujah amen, zeicahtiah kanmah tuahnak pakhat hmanh um lo cu free si, laksawng a si i khamhnak a kan pekmi kanmah lei pakhat hmanh aa tel lomi a si caah kan uar taktak. Amen hallelujah ti peng. Asinatein zumtu kan nunnak ah hin kha Pathian vel thawngin khamh kan si tiin a dongmi si lo. Zumtu mi hna kan kawl hi khamhnak kan co tiangin a dihmi si lo. Pathian nih hin khamhnak kan co hnu ah vawlei cung i nunnak thawte a kan hlanh i rawlte kan hlam lengmang mi atu tiang i kan ṭhut khawhmi hi khamhnak kan co hnu ah hin Pathian nih duhsah tein ṭhang thluahmah hna sehlaw, amah mui lo chin thluahmah hna sehlaw, zumhnak lei hin nutling patling ah si thluahmah hna seh ti hi Bawipa nih hin a kan tinhpiakmi a si. Cu ṭhan cu a biapi taktakmi a si. Atu hi ka na ṭhumi kan dihlak hi Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a zumi, tipil a ing cangmi zumtu vancung member kan si. Asinain hi vancung member kan sinak hi kan goal a si lo, kan donghnak si lo. Cu zumtu kan si hnu ahcun amah muisam keng thluahmah in ṭhan ding le amah biatak chungah hin amah kong theihhngalhnak ah hin ṭhan chin lengmang ding hi Bawipa nih goal a kan chiahpiakmi cu si. Cucu nihin ah hin thuk deuh tein zeitindah kan ṭhan lai timi kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun Peter nih hitihin a chim pakhatnak ah, Peter cakuat a pahnihnak a ngan 3 a hme 18nak ah zeitindah ti ti si ahcun ngai hmanh seh. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang u. Jesuh Khrih kong hngalhnak ah hin ṭhang u te. Peter nih biapi taktak in a chiahmi cu a vel in khamh kan si ti tiang lawng si lo. Cu khamh cangmi minung hna nih khan amah kong theihnak ah hin nifate kan ṭhan awk a si ti kha si. Cucaah cun khamhnak kan simi hi, khamh cang kan simi hi kanmah duhmi tuah dingah a si lo. Khamh kan si cangmi hi Khrihfabu tuah duhmi tuah awk men ah a si lo. Khamh kan si cangmi hi vawlei uktu hna nih tuah an timi tuah ding men ah a si lo i khamh kan sinak cu amah Jesuh Khrih kong kan hngalhnak ah hin thuk deuh, kau deuh in, tling deuh in, ṭha deuh in, nutling patling sinak dingah ṭhan ding tu ah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucu ṭhan cu kan chim tikah hin zumtu ca cun ngaih hi a har ngai ko lai. Zeicahtiah ṭhannak kong si cu. Ṭhannak kong ah hin a fawimi thil a um lo. Ṭhannak kong ah hin mah nih i zuam zong a hau i chunglei ummi thlarau bawmhnak thawngin he tiah kanmah lei zong i zuam a hauh caah hin ṭhan hi fawi tein automatic in ṭhan a um bal lo. Cucaah cun ṭhannak kong hi a biapi taktak in Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Hi Khrih hngalhnak ah tunai i Peter nih a chim bantuk khan Khrih hngalhnak ah na ṭhan thluahmah tikah hin Jesuh Khrih kong kha na theih thluahmah tikah kau deuh thuk deuh in na pehtlaih deuh thluahmah tikah hin zeidah na chungah um lai? Na chungah hin lawmhnak tling a um lai. Na chungah hin hnangamnak tling a um lai. Na chungah hin lungretheih vansang na ton zongah ton khawhnak na ngei lai i midang tiang kha thazaang pek khawhnak na ngei lai. Cucu na ṭhan tikah Jesuh Khrih kong in Jesuh Khrih theihhngalhnak in hawikomhnak in na ṭhan tik i na hmuh dingmi thluachuah a si i cucu Bible nih khatelen kan chim ciah cun duhdim nun kan timi cu si. Cucaah duhdim nun kan timi cu vawlei ah hin thilri in hmuh khawh a si lo, phaisa in hmuh khawh a si lo, larnak in hmuh khawh a si lo, mi uarnak men in hmuh khawh a si lo. Duhdim nunnak ṭhannak cu zeiindah hmuh khawh a si? Khrih thawng lawnglawng in hmuh khawh a si. Khrih khong thuk deuh, kau deuh, ṭha deuh, naihniam deuh in na ṭhan thluahmahnak thawng khan duhdim nun kha na hmuh ding hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Ṭhan hi automatic te hin khamhnak kan hmuh bak hin ṭhang thluahmah u sih law a ṭha tuk hnga te. Khamhnak kan hmuh bakin Khrih muisam hi amah te bakin automatic in lo thluahmah u sih law automatic bakin nutling patling hei si thluahmah u sih, automatic bakin theitlai khi ngei lang thluahmah seh law a ṭha tuk hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan tinhpiak ning tu cu mati khan a si lo. Hika hin kha amah Jesuh Khrih nih a chimmi ka vun rel hman lai. Seek first the kingdoms of God and his righteousness. Pathian hmasa bik ah pennak kong kha kawl hmasa te seek a ti. Seek ti cu kawl a si cu. Kawl ahcun thazaang chuan mah ṭan lo a ngah ti lo. Ih buin kawl khawh a si lo. Phone thai buin kawl khawh a si lo i zei zeihmanh tuah loin kawl hmuh khawh a si lo. Cucaah cun kan kawl ding ahcun kanmah bakin kan i timh, kan cawl, kan cangh a hau. Cucaah cun ṭhannak ding ah hin cun sik kawl bak a hau ti kha si. Paul nih hitin a vun chim ve. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga a ti. Mah hi kan palh sual lo ding ah maw? Cheukhat nih cun khamhnak hmuhnak ding caan ruah tawn a si lo. Ngai hmanh usih. Khamh nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther, ther le phang lengmang in ṭuan ko u ti cu. Ther le phang lengmang in ṭuan ding a ti. Nan khamhnak nan hmuhnak ding caah ṭuan u ti lo. Nan khamhnak kha nan hmuh cangmi kha makha a tlin khawhnak ding ca tu ah khan ther lengmang le phang lengmang in nanmah nih ṭuan u ti. Cucaah cun ṭhan duh ahcun mah bak i ṭuan a hau cu. Ther lengmang le phang lengmang in tuah a haumi a um cu. Cucu Bible nih kan ṭhannak ding ah hin a kan chiahpiakmi, a kan cawnpiakmi a si. A si ahcun Bible chungah hin zumtu hna zeitindah kan ṭhan lai timi a kan chiahpiakmi a um i cucu pahnih tein nihin ah ka langhter lai, ka vun donghter lai. Cu zumtu hna nih kan ṭhannak dingah a kan chiahpiakmi cu lamkaltu a ngan pahnih a hme 42nak zawn kha si. Cucu kan rel peng, kan theih peng, kan chim pengmi si. Asinain makha kha Pathian nih Khrihfabu zumtu kan ṭhannak dingah a herh bakmi, kan ṭhannak bak a simi a muru kha a kan chiahpiakmi a si. Ka vun rel hmanh lai. Lamkaltu a ngan pahnih me 42. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang a ti. Kha lamkaltu hna cawnpiaknak a ti. Teaching a hman, preaching si lo. Teaching cawnpiak si cu, cawnpiak cu chimhhrinh si cu. Cawnpiak le preaching le teaching aa khat lo. Cawnpiak timi cu khe zei ka ti lai? A nemnak in, amah duhnak in, amah a ngaih huammi pawl, amah i vei a lakmi pawl, amah thanuamnak i hei chim sawsawh si lo. Ṭhang lakin, ṭha lakin, a lam kha hmaan lakin cawnpiak kha si. Cucaah cawnpiak hi minung nih kan duh lo. Cawnpiak hi kan i nautat. Eh, hei ka cawnpiak ve ti, a nangmah cu zei na rel. Minung hi cawnpiak a nautat bakmi kan si cu, kan za cio ve ti khi si cu. Cawnpiak nu le va hrim cu i cawnpiak khawh si lo. A fawi lo e. America ram ah cun this is America ti si cu. Nan theih cio ko lai. Fale cawnpiak hmanh hi a har tuk hi. Kan hrin ciami kan fale hmanh nih cawnpiak an duh lo cu. An kan chawnh lo cang ahcun zeidah kan tuah khawh? Zeitluk in chim hna hmanh an zoh lai lo, an chawn lai lo, amah um tein a um lai i na lungre lam kha thei lai. Na van lang, na van lam a sang lai. Ka chim duhnak cu cawnpiak hi minung nih hin Mah cawnpiak ngaih hi kan i harh bakmi si. Asinain ṭhannak ding ahcun cawnpiak a hau cu. Si lo mei? Lamkaltu hna an ṭhannak a ruang hi zeidang ruang a si lo cu. Zeitinte lamkaltu hna pawl a ti NIV ahcun NIV version ahcun missionary tiah hman cu. Mah pawl hna lamkaltu hna pawl i cawnpiaknak teaching kha atu le tu bak an ngaih a ti. Atu le tu bak an ngaih. Hika hin a hmanmi cu mirang in zeitin dah ti si ahcun devoted a hman. Devoted ti cu hika hin fiang deuh in a vun lehmi cu zeidah si ti si ahcun continuous ti si. Continuous ti cu pehzulh peng khi si. Atu zarh tuah i hmai zarh tuah ti lo. Ani hin tuah i thaizing tuah ti lo ti bantuk si lo. Punghman tein pehzulh tein cat lo tein tuah peng tinak khi si. Cucaah cun lamkaltu hna pawl nih hin an cawnpiakmi hna kha pehzulh tein an ngaih cu. Pehzulh tein an cawnpiak hna cu. Cu an cawnpiakmi hna lamkaltu hna i an cawnpiakmi hna cu zeidang kong a si lo. Jesuh Khrih kong a si. Vawlei kong an i cawnpiak lo. Lamkaltu hna nih uknak kong an cawnpiak hna lo. Anmah lio chan ahcun zaangfak pei an si cu. Rom pennak tang an um. Khuaruahhar in vei uknak lei ah a buaimi maw uknak lei a buaimi Peter te hna zong an rak um ve cu naingan yi tama bak Rom cozah a ṭanhmi paoh kha direct thah colh ding a kha pawl khan Kawlmi an si cu Peter pawl khi. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tangah kum thum chung Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna hnu ah cun cu lamkaltu pawl hna nih zumtu hna an cawnpiak hna tikah Rom pennak kong an cawnpiak bal hna lo. A kanmah hi mu Rom hi kan doh hna lai kan tei te hna lai fo kanmah hi uktu kan si te lai kanmah hin Rom hi kan uk te lai i Rom uknak hi ni khat khat ahcun hmun phiah bantukin kan phiah dih lai i kanmah hi uktu kan si te lai zeitik hmanh ah zumtu sinah cozah kong an cawnpiak hna lo. Zeitin nan cawnpiak rih hna ti si ahcun pakhat le pakhat an palhnak a um tikah ṭha tein an i cawnpiak. Pakhat hnu pakhat ka vun zoh hmanh lai kha. Kha a pakhatnak ah The Apostle Teaching timi ah khan lamkaltu hna nih an cawnpiak lengmang hna a timi kha Pathian bia bak an cawnpiakmi hna si kha. Mak a ngan 11 a hme 25 nak ah khan khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i, Maw ka pa, van le vawlei uktu a uktu a fimmi le cathiammi hna sinah na thuhmi ka cathiam lomi hna kha cathiam lomi hna sinah na langhter caah na cungah kaa lawm ee, a ti. An i cawnpiakmi zeidang kong si lo, cathiam lo an si ko na tein zei kong dah an i cawnpiak? Pathian kong peng a si. Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak kong peng kha an i cawnpiakmi a si. Zeidang kong an i cawnpiak lo. Khrihfabu ṭhannak ah hin maw idea tam tuk a hau lem lo. Idea ṭha ṭha, khuaruahnak ṭha ṭha kan chuah len ko asinain Khrihfabu a ṭhannak zumtu kan ṭhannak ah Bible leng in a ṭhami um lo. Pathian bia leng in a ṭhami um lo. Kan ṭhannak ding kong in Pathian bia leng in a dang idea ṭha a um ti lo. Zeicahtiah Pathian bia hi a zungzal a hmaanmi a si. Pathian bia hi a zungzal a hmunmi a si. Pathian bia zeitik hmanh ah van le vawlei a rawh hmanh ah a rawk ti lo dingmi bia a si caah cu bia nakin a ṭhami ṭhannak ah um ti lo. Cucaah nihin ah hin cheukhat cu Pathian bia kan ngaih tikah hin a biakinn rat i Pathian bia ngaih hi a kan simh bantuk Pathian bia ngaih hi an chim kel an chim Pathian bia ngaih hi Pathian bia ngaih hi mati khan ruat hlah kan chimh lai maw? Pathian bia hi atu nai Jesuh Khrih nih a vun chimmi kha zoh hmanh u. Mifim ṭha ṭha nih an hngalh khawh lomi bia dah kan hngalh cu. Vawlei cungah millionaire, billionaire duh paoh i a nung khomi hna hmanh nih an ngaih an theih lomi le an hngalh lomi khi dah kaw kanmah nanmah te hna hngalhter kan si cu. Atu i Pathian bia kan ngaih khawhmi kan ngaih kho dingin Pathian nih nunnak damnak a kan pekmi zeitluk in dah a sunlawi. A sunglawi tuk. Ka hngalh cia si ti hlah, ka theih cia si hlah, anih chimmi cu mate si ko la. Pathian bia kan hngalh kan theih khawhmi hi Pathian nih a kan zaangfah caah Midang ṭha ṭha vawlei cungah mirum mi ṭha tampi um ko hmanh selaw Bawipa nih a kan zaangfah caah kan ngaih khawhmi a si i cucu ṭhannak ding caah cu lengin a ṭhami a um lo. Kha pakhatnak kan vun zoh hmanh lai. Lamkaltu chan lio ah hin kha nan mitthlam in vun suai hmanh ka vun chim pah khan. Lamkaltu chan lio ah hin biaknak lei ah aa zuam bakmi, aa pumpe bakmi Saul, atu Paul kha maw, Saul te hna an um cu. Cun hodah si rih? Upat awk a tlak bakmi Jesuh Khrih nih a vorhlei kut bantuk i a chiah i chiatnak ṭhatnak zei paoh ah Jesuh Khrih pawngte a um pengmi Peter te hna an um cu. Jerusalem ah pastor a ṭuanmi pastor ṭha taktak James te hna an um cu. Missionary Barnabas te hna an um cu. Apollo te hna an um cu. John Mark te hna an um cu. Hiti zoh ah hin hlan lio i Khrihfa hmasa bik hna i lamkaltu hna pawl zoh tikah hin aw salam pek ding lawng te an si. Asinatein palhnak an tuah tikah mithmai an i zoh bak lo. An i cawnpiak colh. Cucu an ṭhannak si cu. Kha pakhat in ka vun zoh hmanh lai kha. Galatia ngan pahnih a hme 11 12 nak ah khan Peter cu Antioch khua i a rat ah khan mah hihi Paul nih a chimmi si. Zapi hmai ah ka mawhchiat, zeicahtiah fiang tein a rak palh te. Zapi hmai bak ah ka mawhchiat te, fiang tein a rak palhmi cu zeidah si a tang ah vun chimmi cu Jeim nih a hun thlahmi pawl an rat hlan ah khan cun Peter cu Jentail unau pawl sinah khan rawl ei lengmang ee ti. Sihmanhsehlaw an rat hnu ah cun a ei duh ti lo ee ti. Zeicahtiah Jentail mi cu cuarpar tan awk an si a timi pawl kha a ṭih hna ti. Paul nih khan Peter sining kha zoh tikah khan ah ka duh a sin na si lo. Jentail mi sinah le na um dan na umtu dan phun dang si, na ṭhut dir dan phun dang si. Ah Judah mi pawl sinah le na ṭhut dan na um ti dan phun dang si. Nangmah hi na umtu dan kan zoh lengmang tikah hin zoh sawsawk na ṭha ti lo hi ma ti hin um hlah. Ṭha tein a sik. Ṭha tein a sik bak. A palhnak kha Paul nih khan ṭha tein a hmuhsak i a cawnpiak. Cu tikah Peter nih eh na ka cawnpiak ve ti nizan ti ni ah a thlengmi nangmah hoi hna cu thawngṭha na theihnak hmanh a sau rih ṭung lo. Nizan ti ni ah thlengmi pei na si ko cu. Kei thamtham cu kan Bawipa Jesuh Khrih a pawng tein a rak zul pengmi ah nangmah hlan ah zei can dah hika hin vei Jesuh Khrih a thihnak thawhṭhannak zong ka mit nih a hmuh, keimah zong nih hin vei ka hmuh bakmi ka zulh bakmi ka si a nangmah te hna cawnpiak cu tiah a ti lo cu a ti lo a ti lo. Khuaruahhar si cu mu. Ṭha tein a palnak kha aa hmuh tikah a vuan khan, a palnak kha aa hmuh tikah a remh ṭhan. Cucu pei an ṭhatnak si cu. Kannih atu hi kan palhnak i cawnpiak tu usih. Van ah kan dir lai cu. Si lo maw? I cawnpiak tu. Hodah a cawnpiak ngam? Kan i cawnpiak zong kan i cawnpiak ngam lo, zeicah a ka huat sual lai ti kan phang cu. A ka rem sual lai lo ti kan phang. Ka lei a ṭang ti sual lai lo ti kan phang. Si lo maw? Ah, a duh ning in ka chimpiak lo ahcun hmailei ah kan i rem sual lai lo ti kan phang. Dawtnak tein pakhat le pakhat Pathian bia in kan palhnak i cawnpiak le i remh hi dakaw zumtu hmasa ah an ṭhatnak cu si cu. Cucaah cun nihin ah hin Pathian bia in i cawnpiak hi i fahsak hlah usih. I remh usih. Ka uar takmi Rick Warren, Pastor Rick Warren nih chimmi cu zeidah si ti si ahcun teamwork ah khan cawnpiaknak a tuah i cu ahcun a chimmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun kei ka office vei ka staff pawl hna cu palhnak hi zarh khat ah pakhat tal he tuah lengmang u ka ti hna ti cu. Amah cucu zei ruang dah si hnga ka ti. Anih nih a ruahmi cu zeidah si ti si ahcun kha palhnak kha kan tuah tikah khan kha palhnak kha minung kan si caah a tlingmi kan si lo, a sual a palh lengmangmi kan si. Kha palhnak nih khan lam thar pakhat khi kan hmuh lengmang a ti, idea pakhat a chuak lengmang te. Palhnak kan ton tikah khan hmailei kan palh lonak dingah khan idea pakhat a chuak cang. Palhnak kan ton ti khan mah palhnak hi hmailei ah zeitindah kan ton ti lai lo tinak khan idea pakhat a ṭhami kha a chuah lengmang tikah khan palhnak pakhat nih idea thar pakhat a chuahpi, palhnak pahnih nih idea thar pahnih a chuahpi. Cucaah cun palhnak hi a palhmi a sualmi a si loin remh duh lo tu hi palhnak a si te. A hmaan tuk ka ti. Minung kan si cu a palh lomi hodah um lai? Pastor kan si zong ah, aho kan si zong ah a perfect mi kan si lo. A palh khomi kan si. Asinain remh duh lo tu kha a palh taktak mi cu si. Palhmi thei ko natein remh duh lo. Palhmi hi tihin remh khawh a si ti cawnpiak zong ah ngaih duh lo, zeirel lo kha pei sual taktak mi cu si cu. Makha pei kan ṭhan khawh lonak cu si cu. Cucaah cun a pakhatnak zumtu hmasa hna minung 3000 in 5000 ah kum khat chungah dakaw an karh cu. Cu an karhnak a hrampi a base cu pakhatnak ah an palhnak kha ṭha tein an i cawnpiak. Ṭha tein an cohlan i an remh ca khan an ṭhang. A pahnihnak kan vun zoh hmanh lai. A pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun Korin kuat khat a ngan pathum a hme palin pasarihnak a si i zeidah si ti si ahcun Paul nih a cawnpiak ṭhan hna. Zei kong dah cawnpiak ṭhan hna ti si ahcun zumtu mi hna kha ṭanh hlei a ngeimi an um. Cheukhat nih khan kannih cu Apulu lei ah an ti i thi deng in Apulu khan ṭanh. A zei a ti zong ah khan an ṭanh, a li a chim zong an ṭanh, thal thil ṭhalo a tuah zong an ṭanh. A zei a zei va si zong ah khan a minung hrimhrim khan ṭanh. A cheukhat nih khan Paul khan ṭanh ve. Thi deng in Paul kong chim ahcun a dai an dai ti lo. Cu tluk in an ṭanh tikah Paul nih hitin a cawnpiak hna. Korin kuat khatnak tunai ka relmi chungah khan Pakhat nih nan i thawh i kei cu Paul lei ah ka ṭang Paul lei ah ṭang ka si nan ti. A dang pakhat nih kei cu Apollo lei ah ṭang ka si nan ti. An hiti nan ti ah hin nan umtuning cu hi vawlei cung umtuning bantuk a si ti hngalhter a si ti nan langhter a si ko lo maw? Nannih cu nan ṭhang lo. Hi vawlei mi he zeihmanh nan i dannak um lo. Zeicahtiah ṭan hleimi nan ngei te. Si lo mei? Khrihfabu chungah hin a buai thlak ngaingaimi cu ṭanhmi ngeih si cu. Meetingnak zongah khan kan ṭanhmi te nih an chuahpimi paoh kha a ṭha maw ṭha lo ti tuak a hau ti lo kut thlir cu. Si ko lo maw? A cu bak kha si cu mah kha ṭanh hlei ngeih kan timi cu si. Thawngṭha chim zongah a minung kan uar phot ahcun zei a chim zongah khan amen hallelujah. Kan uar setsai lomi kan ṭanh lomi hna cu zeitluk Pathian bia tha an chim zongah khan ha kan ha ha mi kan mit a kuh i a ngaih hrimhrim kan zuam lo. Ṭanh hleimi ngeih he Paul nih zeiti vawlei mi hna he zeidah nan i dannak um te? A ṭhan cu chim lo, a ṭhan cu chim lo. A vawlei mi hna he nan i dannak zeihmanh um lo te. Cucaah kannih zumtu ṭhan a kan dawntu cu ṭanh hleimi ngeih hi si cu. Cucaah Khrihfabu ṭhang usih kan ti si ahcun ṭanh hleimi ngeih ding a si lo. Kan chimh hna lai. Vawlei cungah hin na nun chung vialte lakah ṭanh zungzal a phumi, buaipi zungzal awk a phumi cu Jesuh Khrih lawnglawng si. Minung na ṭanh hna cun na tha ba. Na tha ba men ṭanh ṭanh duh hna hlah. Ni na ṭanh hna lai hmai kum na na ṭanhmi kha naa thleng kho men. A thi ni ah si cu. Na ṭanhmi hna nih na lungkhan lo nan in ti sual ahcun na ṭanhnak hna vialte khan na phomh ṭhan hna lai e. Mah ti peng kha si ko nai ngai zong ka ma ti khan si cu. Kan ṭanhmi kha ṭanh cio a si. Kan ṭanh lomi kha cu thi deng in soi peng a si. Cucaah vawlei ah hin ṭanh a phu bakmi, buaipi a phu bakmi, caan pek a phu bakmi, thi thi nung nung in kan ṭanh dingmi cu Jesuh Khrih lawng a si. Jesuh Khrih thawngṭha Pathian bia lawng hi ṭanh a phu zungzalmi a si caah hin Paul nih a ti hna cu ta kha kei thamtham cu Apollo nih a ci a tuh i kei nih a ti ka toih e a ti. A ci a tuhmi le a ti a toihmi cu a biapimi a si ṭung lo, a biapimi cu a ṭhantertu kha pei a si cu. Cu a ṭhantertu cu Pathian lawnglawng a si te. Cucaah Paul nih a chimmi hna cu Pathian lawnglawng hi ṭanh u, minung hi ṭanh hlah u tiah cawnpiakmi hna si cu. Cucu nih cun dakaw ṭhannak a pek hna cu. Kha a. A tangah pakhat an i cawnpiakmi kan vun rolh hmanh lai ria. Lamkaltu a ngan panga he pakhat in pasarih chungah Paul nih a cawnpiak ṭhiamṭhiam hna. Zeitindah ti hna ti si ah sorry Peter nih si Peter cawnpiaknak si. Hika cun zeidah si ti si ahcun zumtu hmasa hna kha an thil ngeihmi paoh kha an i hrawm, an thil ngeihmi paoh kha an zuar i tangka zong kha an i hrawm i hmun khat te khan an ei ṭi, an ding ṭi, khua an sa ṭi. Cu lio ah cun Ananias te pahnih an nuva kha an thilri an zuar i a cheu kha anmah caan i chiah an i thuh i a cheu kha an hei ap i hihi kan hmuhmi a si te. Cu tikah Peter na timi hna cu a cawnpiak cang hna cu Peter nih hin a chim ah atu nan ka chimmi hi si tak te a hmaan ko te kha Zei ruangah dah Pathian cu Pathian sinah lih nan chim? Satan cu zei ruangah dah nanmah hi nan ukter? Atu hi Pathian sinah ko lih nan chim a si cu. A ti hna i innka bak ah cun an i teng bak ko te. Pathian sinah lih an chimmi kha Peter nih a cawnpiak hna tikah an i teng bak te. Mah kha thawngpang a theimi vialte kha an ther i an lungsi a vang i aw Pathian hmai i lihchim hi dah ngai zeitluk in dah ṭih a nun ti kha an hngalh tikah mah lihchimnak khan lih an chim ngam ti lo i a ṭhanter hna cu. Cucu Peter nih a tuahmi a si i Peter nih a chimmi a si. Kannih cu lihchim hi zei a kan rel ti lo. Hihi ṭhan a kan dawn taktak tu a si. Lihchim hi zeihmanh kan chim tuk tikah khin lihchim lo tu kha kan i ziak ti lo. Lih kan chim deuhdeuh le kan kaa thaw deuhdeuh. Lihchim bu zong in Pathian bia kan chim pah. Kan duh ning paoh khan kan nawn nok i upa kanmah pastor hoi hna zong nih hin lihchim i zei kan rel ti lo ca tu ahcun si lo maw? Lihchim nih kan ram a hrawh cu. Zumtu kan si ṭung i lihchim i zeitluk in dah ṭih a nun ti hi i cawnpiak ding khi kan si cu. I cawnpiak ding bak kha kan si. Ṭih a nung tuk lihchim i ṭih a nung tuk. Kha tu tahchunhnak ah atu an ngeihmi kha an zuarmi kha hi vial a si tiah Peter sin an hei chia i a cheu an i thuh cu mu. Atu ah hin lahkhah te kan hmuhmi Pathian thluachuah kan comi kha cheuhra cheukhat te kan hei pekmi kha a hmaan maw? A si taktak maw? Lih kan chim maw? Ṭih a nung tuk cu. Mah kha kha lih ah kan ruat ti lo si lo mei? A phung ah kan ruah cang ca kan ṭhan khawh lo cu. Cucu pei ṭhan a kan dawntu si cu. Pathian hi ṭih hmanh, Pathian nih a ka hmu, Pathian nih a ka theih, Pathian thluachuah ka pekmi hi ma vial hi si, ka pek awk hi vial hi si ti kha Pathian na pawng ah umter law, ṭhutpi law, cabuai ah bia ruah law pe hmanh na, na vei kho lai lo, na palh kho lai lo. Asinain kannih cu Pathian kha kan duhnak kan chiah tak i kanmah lawng nih khan kan tawlrel i kan duh le kan duh ning paoh in kan pek i kan duh ning paoh kha kan chuah i ai thlar cheu hra cheukhat kan chuah lonak a sau pa khoi atu thla cu zakhat in vun ṭial ti vun ṭial i vun chiah a cheukhat cu kum khat a voi khat te hmanh min langh lo rian ṭuan ve lengmang si lo maw Pathian thluachuah don ve lengmang ko fawn i hngalhter lo i theihter lo ṭih a nung tuk cu a cucu pei kan ṭhan khawh lo cu kan ṭhang kho bak lo ma cucu zei dah si lih hi lih ah kan rel ti lo a phung ah kan ruah cang cu cu bantukin khi cunglei rianṭuantu hna zong hi vawlei lei ah kan si zongah biaknak lei kan si zongah kan ram ah hin lih hi lih ah kan ruat ti lo a lih kho deuh paohpaoh nih khan mithmai ṭhan hmu a lih kho deuh deuh tam deuh an ngei a kha bantuk chini dah kan si cang cu Cucaah cun kan ṭhan khawh lonak a ruang hi lih chim hi zei ah kan rel lo, ṭih a nun tuk hi kan thei lo. Sihmanhsehlaw Peter nih cun a ti bak cu aw kha na pekmi hi a si taktak maw? A vun ti vial ah cun an tlu bak ko. A cawnpiak ngam hna cu. Cu ruangah pe zumtu hmasa hna an ṭhan thluahmahnak cu zeidang ruangah si lo. Lamkaltu hna cawnpiaknak kha atu le tu an ngaih i atu le tu an ngaih tikah an nunnak ah khan cu cawnpiaknak nih rian a ṭuan tikah an ṭhan thluahmahnak si cu. Cu lawng hmanh si loin cu bantuk a zumtu kan nih kan tlawm i biakinn an ra sual lai lo i cuti cawnpiak cu a si kho lo an ti lo fawh. Pathian bia i a bia ning te bakin an cawnpiak hna. A bia ning te bakin an ronh hna tikah dakaw zumtu hmasa hna he atu hi kan nih dai tein kan i pum hi mu. Nihin ah Hallelujah Pathian na ṭha tiah zumtu hmasa hna nih nihin an ti ko nai natein thaizing ah Hallelujah Pathian na ṭha ti a autu a lu hi um lo khawh si cu. Makha dirhmun an rak dir cu. Nihin ah Pathian nan thangṭhat ṭi sihmanhsehlaw thaizing ah hin khoi thil nan thil i tom u law tli u si zaam u si ti dirhmun an phan cu. Nihin ah hin Pathian a ṭha tiah Pathian an thangṭhat ṭi thaizing ah thong in an phan cu. Thaizing ah sahrang kawm chung an an tla cu. An thlak hna cu, an hrem hna, nam in an sam hna. Cu bantuk dirhmun an si lio zongah hin Pathian biatak ronh hi an daithlang hna lo, atu le atu an pehzulh thluahmah. Cucu ruangah cun an ṭhang ciammam i kum khat chungah AD 29 chung bakah kum khat chung bakah lamkaltu a ngan pathum in a hme palinak tiang hi kum khat chung caan ṭialmi si. AD 29 an ṭial dihmi si. Cu chung kum khat ahcun minung thong thum in thong nga bak an karh ko. Ka chim duhnak cu an ṭhannak a hrampi he ṭha tein Pathian bia bak in an i cawnpiak caah a si. I cawnpiak hi ka ti bantukin a fawi lo, ngaih a har ko. Sihmanhsehlaw ṭhannak a si ahcun cawnpiaknak ngaih lengmang kha a biapi taktakmi a si. Voikhat cu cawngsia pa pakhat nih khan ca chimh hna i ngakchia pawl kha a saya pa nih khan ngakchia pa pakhat kha thaizing ah homework pahra in pohran na tuah lai te. Ngakchia pa kha a huam lo. Homework tuah kha kan fale nan theih cio hna kha a huam lo te kan thaizing a rak rai pahnih te a tuah siapa pek. Siapa nih aw pahnih man a tuah ah pahnih a poi lo poi lo ah a poi lo a ti. Aa lawm hnga maw ngakchia pa kha? Lawm lai cu. Silo maw kan ngakchiat lio ah kan saya te siang nan kai lo an paw fa hman kan kan i lawm tuk kha. Homework pahra pek i pahnih lawng tuah zong i zei poi lo cu aa lawm tuk lai cu. An dam lo ti vial ahcun kan i lawm tuk cu. Sianginn saya te vei homework pek te hna zong kha kan rak ṭi tuk ngakchia pa zong kha aa lawm tuk lai. Nikhat a chuak poh hnih a tuah zong ah okay it's okay a poi lo. Poh khat tuah zong ah poi lo poi lo. Kum di a zeizet na thiam hnga ma kha khi. Kum kum di ca mi puai ah zeitin dah tuah hnga? Tio. A ṭhang hnga maw a catang kai hnga maw? Facebook chung in nan hmuhmi kha nan thei tawn maw? Hni ali hni hni tung li tung hni le li le ti Facebook an post mi kha nan hmu ma ngakchia pa te kha. Makha kan chuak ko lai cu si lo mei? Atu hi nan duhmi rawl te hi in pe thluahmah hna usih. Maw? Nan khe ngaih a nuammi pawl thawngṭha kha in chim hna usih. Chim khawh si cu ngaih nuammi thawngṭha tampi chim khawh si. Ma cu in chim lengmang hna usih law kan duhmi kha ei thluahmah usih law kan duhmi lawng te kan ei si ahcun na thau lai i na paw puar na paw puar lai i na thau lai i khoika hmanh na kham na phan kho lai zeihmanh na tuah kho lai lo tuan te na thi lai. Ṭhan na duh a si ahcun mah le duhmi rawl lawng ei phung si lo. A rawl hak zong ei hau cu. Healthy food na duh lo zong ei hau cu. Sibawi te nih hin mi kan i piah tawn tikah zeidah an kan ti bik? Healthy food ei ding pei an kan cah kha. Voikhat cu doctor pa nih mizaw pa a rak i piah i nikhat ah nazi cheu chung minute 30 chung exercise na tuah lai na tli peng lai ti si. Zarhkhatnak ah cun a tli sawk. Zarh hnihnak ah cun nikhat ah minute 30 chim hlah, zarhkhat ah minute 30 in a tli huam lo. Si lo mei? A cu bantuk nih cun zeitin dah a dam khawh hnga te? Healthy food na ei lai ti, takha tali cu tiah rawl ei lai ah khan voksa thau thau a ṭhuat ko. A thaizing ei lai ah takha tali, a kip zong ah takha tali. Nifa te a caan caan a ti cu a si kho lo cu. Cu bantuk nih zeitin dah kan dam khawh lai? Chim duhnak cu i cawnpiak i chimhhrinh hi minung caah hin a har ko. Ngaih zong a har, amin hi a fawi lo. Sihmanhsehlaw cucu kan ṭhannak si cu. Zumtu cu ṭhan ding kan si. Live is grow. A nungmi cu an ṭhang ti si. Kan nun a si ahcun ṭhan bak ding kha Pathian nih goal a kan tuahpiakmi, a kan chiahpiakmi a si kha. A sau lai caah khan a pahnihnak a donghnak kan vun kal lai i a donghnak ahcun hawikomhnak a si. Pahnih te lawng ka chim lai. Hawikomhnak cu zeidah si kha? Atu ah hin thawngṭha pakhat te ngaih ruangah, thawngṭha pakhat te ngaih duh ruangah biakinn rak phanh hi a hau maw? A hau maw? YouTube ah na duhmi thawngṭha tor. Facebook ah na duhmi thawngṭha a tor. Mirang holh man na duh, Lai holh man na duh, Kawl holh man na duh, zei bantuk sermon na na duh, biakinn phanh a hau lo reng reng. A thawngṭha pakhat te hi ngaih na duh ko a si ahcun inn ah nangmah te lawng na ngaih khawh, na rianṭuan pah zong in na ngaih khawh, na rawl ei pah zong in na ngaih khawh. Si lo mei? Biakinn rat a hau hnga lo. A pahnihnak ah kha Pathian thangṭhat hla sak duh ah maw biakinn ah na rak rat? Pathian thangṭhat duh ruang bak i biakinn kan rak rat a si ahcun zu cu pah worship ṭha ṭha a tor, solon sakmi ṭha ṭha a tor, Pathian thangṭhatnak hla tam tuk a um. Biakinn phanh a hau lo. Pekchanh na duh maw? Zelin kuat ca. Si lo mei? A ngah cu. Atu ah vei ah email an kan pekmi khan kuat khawh a si. Satai zong in kuat khawh a si i Western Union zei paoh in na pek duh ahcun biakinn phan loin pek khawh a si. Zei ruangah biakinn kan rak rat lengmang ti si ahcun why zei ruangah ti si ahcun hawikomhnak a herh ca si cu. Hawikomhnak a herh. Hawikomhnak loin minung hi um khawh a si lo fawh. Hika hin vei ah hawikom fellowship cu Greek nih hin koinonia tiah an ti i a fawi bik tein Mirang nih an vun lehmi hika Bible caang ahcun close relationship naihniam tein i pehtlaih awkah hika hin kan ra. Si lo maw? Naihniam tein i pehtlaih duh ah hin hika hin kan rak ratmi a si. Zumtu hi minung pakhat le pakhat sining aa hrawm dingin Pathian nih a kan ser. Pakhat le pakhat thazaang i pe dingin Pathian nih a kan ser. Ahohmanh thazaang pek hau lo tiang in a qualify mi a ṭhawngmi kan um lo. Lawmh kan ton tikah lawmhpi kan hau. Ngaihchiat kan ton tikah hnemtu kan hau cu. Cucu ruangah cun fellowship cu a hauhnak si cu. Atu tahchunhnak ah kha Roma ngan lei nih a hme hlei nga chung kan rel lengmang mi Bible nih a kan timi cu a lawmmi sinah va lawm law a ṭapmi sinah va ṭap ve u ti cu. Cucu zumtu hna kan ṭhannak ah a rak biapi taktak mi a si. Kha atu hi kei cu vanram ka kai lai. Vel thawng in kei cu khamh ka si cang i vancung ah ka ta timi nih atu hin nupi ṭhi hmanh u. Zumtu pakhat hmanh in chuahpi hna hlah seh. Hika hin thawng thanh u law mu. Nupi kan ṭhi lai, va kan ngei lai, kan chuahpi u tiah thawng kan thanh hnga. Piangtharmi kan si, vancung kanmah ta si kan ti. Ahohmanh nih in chuahpi hna hlah seh law zeitindah na feel lai? Bu hmanh kan chuak kho men ah. Si lo mei? Mah cucu pei hawikomhnak lo in na ngah lo ka ti cu. Ṭhannak ding ah hin hawikomhnak lo in na ngah lo. Atu in ngaihchiatnak kan tong cio. Ngaihchiatnak kan ton caan ah mileng pakhat hmanh ngei hlah u. Thla aan campiaktu zong um hna hlah seh. Nan ngaihchiatnak aan hrawmtu ahohmanh um hna hlah seh law nanmah pi lawng kha nan ngaihchiatnak ah khan ṭhu u law. Cu bantuk Khrihfabu um cu nan duh lai maw? Kan duh lai lo cu. Hawikomhnak hi hawikomhnak cu aa telmi nih va tel ko hna seh kannih cu ano a ngah lo. Khrihfabu ṭhannak ding in hawikomhnak tel loin a ngah lo. Bible nih ṭha tein a kan chimhmi si. Zumtu hmasa hna zei ruang ah dah an ṭhan ti si ahcun hmunkhat te ah an umṭi zungzal. Lamkaltu ngan 2 le 44 45 ah a zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa ti. Lamkaltu ngan 4 32 cun zumtu hna cu an bu ning tein an ruahnak le an lungthin aa khat dih a ti. Hawikomhnak loin Khrihfabu he zumtu he ṭhan khawh a si lo. Mah lawngin ṭhan khawh a si lo. Cucu fellowship hi a rak biapi taktak. Cucaah cun zeidah a hau cang? Fellowship hawikomhnak kha thazaang chuah hau cang. Nubu na si ahcun nubu fellowship ah i tel. Bible study an tuah tikah i tel. Thla an cam tikah i tel ve. Pathian an thangṭhat tikah i tel ve. Mah khan dakaw midang nih thazaang an in pek lai i nangmah zong nih na thei lo kar midang thazaang na pek hna cu. Pakhat le pakhat thazaang i pek. Thazaang i pek loin a ngah lo. Hawikomhnak ngeih loin a ngah lo. Patung kan si cia cun patung cawlcanghnak ah um ve, Bible study ah chuak ve, lenten celh tikah celh ve ko. Atu zong 2025 ah Men Ministry nih kan tuah dingmi cu zei a si? Pathian thawngin atu hi kum 60 a cunglei minung 23 kan ngeih hna. April ah maw May ah maw a leng a kan chuahpi hna lai i nuam ten hawikomhnak kan tuahpi hna lai. Anmah vial kha maw kum 60 cunglei paoh kha. Hawikomhnak nih hin taksa pum zong a damter, thinlung zong a damter, thlarau lei zong a pakhat le pakhat kan hawikomhnak a feh tikah cun Pathian rian kan ṭuannak ah cucu pei kan thazaang cu si cu. Ni nan fellowship hi um ti hlah sehlaw ahodah Pathian rian a ṭuan kho lai? Hodah kan thlah khawh lai? Zeitin dah thazaang kan i pek lai? A ngah lo. Cucaah cun zumtu hmasa hna hi zei ruangah hi tluk thawngṭha a karh khawh i thonginn chung an um chel a um, an thah hna chel a um, hi ko bu ah zei ruang dah an ṭhan cuahmah ti cun an hawikomhnak a ṭha tuk cu. Tunai Bible ka rel kha si cu. Cucaah cun hawikomhnak ngeih lo hin zumtu ṭhan khawh a si lo. A donghnak Bible ka vun rel hmanh lai. Jesuh Khrih kha bia an hal. Bia an halmi cu zeidah si ti si ahcun, a nawlbia ngan bik hi zeidah a si hnga tiah an hal. A timi hna cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai te. A pahnihnak nawlbia vun pehmi kha biapi in ka vun ruah ka vun chiahmi si. A pahnihnak ah vun pehmi cu a hun changtu a biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si te. Zumtu mi kan piahtana cu zeidah si ti si ahcun Pathian cu kan dawt tuk ko naten kan hawikom he kan i daw kho lo. Si lo mei? Pathian he cun kan i rem ngang, Pathian he cun remnak kan ngei. Kan rianṭuannak hawi he kan i rem kho lo. Si lo maw? Nawlbia pahnihnak hi cu kan uar lem ti lo. Nawlbia pakhatnak cu kan uar tuk. Asinain nawlbia pahnihnak vun zulh ding hi kan ca in a har kho tuk. Bawipa cu a ṭha kan ti ko naten kan hawikom le kan kan midang sinah cun midang hi an ṭha kho ti lo. Cucu pei ṭhan a kan dawntu cu si cu. Cucaah hawikomhnak ṭha te ngeih hi a rak biapi taktakmi Bawipa nih a kan duhpiakmi kan ṭhannak dingah a kan duhpiakmi a si. Atu ah hin kei cu Pathian mithmai lawng ka zoh. Biakinn kan rak rat tikah kha Bawipa lawng kha zoh ko u kan ti. Bawipa lawng zoh a ngah lo. Biakinn chungin Bawipa lawng zoh khawh a ngah lo. Bawipa lawng zoh in cun inn um a hau cu. Silole hmun dangdang kanmah lawng zong Bawipa lawng zoh khawh a si cu. Atu cu minung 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 lawng te kan i hmu hna cu. Bawipa lawng hmuh khawh si lo. Minung he zong i rem a hau. Minung he zong i pehtlaih a hau. Minung he zong rianṭuan ṭi a hau. I hawikomh a hau. Cucu kan ṭhannak ding a biapi tukmi si. Atu vun lut u law, ahohmanh nih kut in tlai hna hlah seh. Ahohmanh nih in chawn hna hlah seh. Ahohmanh nih na dam maw in ti hna hlah seh. Na ṭhut zong ahohmanh nih in chawn lo ten nangmah ten ṭhu lam hmaizarh na ra lai maw ra lo dik ka thei lo. Hawikomhnak zeitluk in dah biapit. Hi state dang a ummi kan member vialte hmanh kan chawnh khawh kan pehtlaih khawh hna lo hmanh ah zeitluk in dah kan lungre theih. Si lo mei? Cucaah cun zumtu kan ṭhannak dingah a pahnihnak number 2 a biapi tukmi cu i fellowship hawikomhnak hi a si. Cu hawikomhnak cu rak daithlanh lai ci. Cu hawikomhnak cu daithlanh a ngah lo. Zeicahtiah kan ṭhannak hrampi dingah Bible nih a kan chiahpiakmi bia a si caah a si. Nihin ah hin hi Khrihfabu, hi fellowship zong hi daithlanh hlah. Na chuahkehnak kong aan hngal biktu hi Khrihfabu an si. Na hawi le kom an si. Na rianṭuannak kong aan hngal biktu hi hika member ṭhiamṭhiam an si. Na thi tik zongah aan hnem biktu ding hika ṭhiamṭhiam an si. Lawmh na ton zongah aan lawmhpi zungzaltu ding hika ṭhiamṭhiam an si. Cucaah cun hi fellowship hi daithlanh hlah. Hi fellowship hi daithlanh a ngah lo. Cu na daithlanh a si ahcun ṭhannak ding caah hin almost zero, zero tluk a si caah hin number one kan ṭhannak ding caah i cawnpiak ding Pathian rian. Number two, hawikomhnak daithlanh lo ding. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.